मॅडम, गुड मॉर्निंग. येस, दिसतंय. नेहा मॅम, येस मॅम. येस मॅम. रेकॉर्डिंग चालू आहे. एक मिनिट मॅम, तेच करते मॅम. कामगार दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा. व्यासपीठावर उपस्थित प्राचार्य डॉक्टर मिसेस मधुरा कलमकर, पाहुणे मंडळी आणि माझे प्रिय मुलांनो, आज आपण येथे सर्व महाराष्ट्र दिन निमित्त एकत्र जमलेलो आहोत. आणि आज महाराष्ट्र दिन निमित्त आणि कामगार दिन निमित्त मी काही दोन शब्द आपल्या समोर मांडणार आहे. आपल्याला विनंती आहे की आपण त्या शब्दांना लक्षपूर्वक ऐकावे. आज 1 मे महाराष्ट्र दिन ज्याप्रमाणे आपल्या देशाला 15 ऑगस्ट 1947 ला स्वतंत्र मिळाले, त्याप्रमाणे महाराष्ट्राला स्वतंत्र राज्याचा दर्जा हा 1 मे 1960 रोजी प्राप्त झाला. आणि तेव्हापासून या दिवसाला महाराष्ट्र दिन म्हणून साजरा करण्यात येत आहे. आणि योगायोग म्हणजे महाराष्ट्र दिनाच्या दिवशीच कामगार दिन सुद्धा असतो आणि तो सुद्धा ह्याच दिवशी साजरा करण्यात येतो. मुलांनो, आपला महाराष्ट्र हा छत्रपती शिवाजी महाराज, ज्योतिबा फुले, शाहू महाराज, आंबेडकर यांच्या विचारांनी निर्माण झालेला महाराष्ट्र आहे. ह्या महाराष्ट्रात अनेक थोर महापुरुष होऊन गेलेले आहेत. एवढेच नव्हे तर महाराष्ट्राला संतांची भूमी म्हणून ओळखल्या जाते. संत तुकाराम, ज्ञानेश्वर आणि एकनाथ यांच्यासारख्या कित्येक महान संतांचे चरण आपल्या महाराष्ट्राला लाभले आहेत. आणि या महाराष्ट्राच्या मातीतून कित्येक थोर महात्मे जन्माला आलेले आहेत. अशा या महाराष्ट्राला स्वतंत्र राज्याचा दर्जा 1 मे 1960 रोजी देण्यात आला. आणि पंडित जवाहरलाल नेहरू यांनी स्वतंत्र महाराष्ट्राची जी लगाम आहे ती त्यावेळी यशवंतराव चव्हाण यांच्या हाती सोपवली. तसे पाहिले तर आपल्या महाराष्ट्राच्या सांस्कृतिक आणि ऐतिहासिक वारसा हा खूप मोठा आहे. सोबतच देशाला स्वातंत्र्य मिळवून देण्यामागे आपल्या ह्या महाराष्ट्राच्या कित्येक क्रांतिकारांचा हात आहे. मग ते वासुदेव बळवंत फडके असो की लोकमान्य टिळक असो. म्हणूनच महात्मा गांधीजींनी ह्या महाराष्ट्र देशाला मोहळाची उपमा दिली होती. महाराष्ट्रात जन्माला येणं म्हणजे पूर्वजन्मीचं पुण्य सार्थक झाल्यासारखे आहे. प्रत्येकाला गर्व असावा असा आपला महाराष्ट्र. ह्याच महाराष्ट्राने कित्येक कवी, कलाकार, संगीतकार, खेळाडू यांना जन्म दिलाय. ते कवी पु ल देशपांडे असो की कवयित्री बहिणाबाई, आजही ते साहित्याच्या रूपात आपल्या महाराष्ट्रात जिवंत आहेत. हा तोच महाराष्ट्र आहे ज्या महाराष्ट्राने मुघलांचा राज्य स्वीकारले नाही आणि त्या काळात स्वराज्याचे स्वप्न आपल्या डोळ्यासमोर ठेवले. आणि फक्त डोळ्यासमोरच ठेवले नाही तर आपल्या प्राणपणाला लावून रयतेसाठी स्वराज्याची स्थापना सुद्धा केली आणि सर्वदूर सुराज्य निर्माण केले. माझ्या राजांबरोबर असणाऱ्या मावळ्यांचा ह्या स्वराज्यात आणि महाराष्ट्राच्या निर्माणात खराच एक वाटा आहे. आणि त्या सर्वांना विसरता कामा नये. अनेक महान लेखकांनी या महाराष्ट्राविषयी विशेष शब्द लिहिलेले आहेत. राम गडकरी यांनी आपल्या महाराष्ट्राला मंगल देशा, पवित्र देशा अशा शब्द याचे वर्णन केले आहे. तर संत ज्ञानेश्वरांनी माझ्या मराठीचे बोल कौतुके, परी अमृताही पैंज झिके, ऐसा अक्षर शेकी मेळविन अशा शब्दात मराठी भाषेचे गोड माधुर्य लोकांसमोर मांडले आहे. पूर्वजांनी आपल्यात दिलेला हा वारसा योग्यरीते आपण सांभाळण्याचा प्रयत्न करूया आणि झाले तर ह्या महाराष्ट्राच्या इतिहासात आपल्या नावाची पाने सुद्धा सुवर्ण अक्षरात लिहिली जावो असे कार्य करूया. एवढे बोलून मी माझे 2 शब्द संपवते. जय हिंद, जय महाराष्ट्र. मी आता आपले प्राचार्य डॉक्टर मिसेस मधुरा कलमकर यांना विनंती करते की तुम्ही 2 शब्द बोला. शुभप्रभात आणि आभारी आहे मॅडम. आणि तुम्ही खूप सुंदर पद्धतीने
महाराष्ट्र दिवसाचं आज महत्व आम्हाला सगळ्यांना पटवून दिलं. सर्वप्रथम सर्व विद्यार्थ्यांना आजच्या महाराष्ट्र दिनाच्या शुभेच्छा. आणि आजच्या दिवशी आपण असं म्हणू शकतो की 1960 साली महाराष्ट्र आणि गुजरात या दोन स्वतंत्र राज्यांना एक त्यांचं स्टेटहुड मिळालं होतं. आणि बाकी सर्व तर आपल्या मॅडमने बऱ्यापैकी खूप सुंदरपणे एक्सप्लेन केलेलंच आहे. तर आताच्या ह्याच्यामध्ये आज हा सुट्टीचा दिवस असताना देखील मी पाहू शकते पार्टिसिपंट्स टोटल 69 दाखवत आहेत. काही शिक्षक आणि इतर आमचा स्टाफ सोडून बाकी सगळ्या मुलांनी जॉईन केलेला आहे आजच्या दिवसाला सेलिब्रेट करण्यासाठी. तर आजचा दिवस आपण एक कामगार कायदे म्हणून पण बघू शकतो. आणि मला वाटतं फर्स्ट इयरच्या मुलांना आपको ये सब लेबर लॉ अभी आप सीख भी रहे होंगे, जिसमें यू कैन लर्न, आप सीख सकते हो पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट, वर्कमैन कॉम्पनसेशन एक्ट आपको होगा, फैक्ट्री एक्ट होगा, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट हो आपको सीखने को मिलेगा, या फिर एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट होगा, मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट आपको सीखने को मिलेगा, ग्रेचुइटी, बोनस, बहुत सारे एक्ट है जो आपको लेबर लॉज में पढ़ने को मिलेंगे. तो उससे आपको पता चलेगा कि व्हाट इज द इम्पोर्टेंस, आपका आज का दिन सेलिब्रेट करने का महत्व क्या है. और हमारे हमारे यहाँ पे महाराष्ट्र में कौन से लॉज फॉलो किए जाते हैं ये आपको सीखने को भी मिलेगा. सो ये कह के मुझे आज के और एक बात बतानी थी कि हम लोगों ने अर्थ डे सेलिब्रेट किया था. और उसके जो विनर्स हैं उनके नाम मुझे आपको बताने हैं. फर्स्ट रैंक आ रहा है दिशा कंटरिया FYLLB. सेकेंड रैंक आ रहा है हातिम बैटरी वाला FYBLS. एंड थर्ड रैंक आ रहा है सुभाष गोनियाल TYLLB. इतकं बोलून मी माझं आजचं बोलणं संपत आहे. फक्त सगळ्यांना एवढंच म्हणेल की सगळ्यांनी सेफ आणि हेल्दी लाईफ जगा. घराच्या बाहेर पडू नका शक्यतो, कारण का बाहेरचं हे अत्यंत वाईट आहे. आणि आपण पहिल्या कोरोनाच्या लाटेमध्ये जे अनुभवलं त्यापेक्षा आताच्या ह्याच्यामध्ये आपले जवळचे, निकटचे, रोजच्या बघण्यातल्या लोकांना आपण हरवून आणि गमावून बसलेलो आहोत. तर असं परत काही आपल्याला ऐकायला मिळेल असं होऊ नये म्हणून मी माझ्या सगळ्या मित्रांना, सगळ्यांना, माझ्या शिक्षक मित्रांना, माझ्या स्टुडंटला, सगळ्या विद्यार्थ्यांना एकच रिक्वेस्ट करेल की शक्यतो बाहेर जाणं टाळा आणि हेल्दी फूड खाणं आणि सेफ राहा. थँक्यू. थँक्यू. धन्यवाद मॅडम. तर आपण आता कार्यक्रमाला सुरुवात करूया. माझ्याकडे काही पार्टिसिपेंटची लिस्ट आहे. तर मी नाव तुमचं घेईन, त्याप्रमाणे प्रत्येकाला आपला व्हिडिओ ऑन करू शकतो आणि जे काही तुम्हाला सादर करायचं आहे ते तुम्ही सादर करू शकता, पण फक्त 3 मिनिटं. 3 मिनिटाच्या वर नाही झालं पाहिजे. तर सगळे पार्टिसिपेंट रेडी आहेत? येस मॅम. ओके. तर Yes, ma'am. पहिलं नाव मी घेऊ इच्छिते. अतुल भोसले, LLB फर्स्ट इयर, जे स्पीच बोलणार आहे महाराष्ट्र डे किंवा लेबर डे वर. अतुल भोसले, तुम्ही आहात का? मॅम नाही आहे. नाही. ओके. दुसरं नाव मी घेते आहे आकृती तुलसीयन, SYLLB. आहे. पोयम रिसिटेशन. आकृती. Can I start? हाँ, yes. Very good morning to all, respected principal ma'am and all teachers. आज इस मजदूर दिवस पे मैं एक पहले थोड़ी जानकारी और उसके बाद एक छोटी सी कविता के साथ कुछ इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ. मजदूर दिवस एक्चुअली में अंतर्राष्ट्रीय दिवस की शुरुआत 1 मई 1886 में हुई. इस दिवस को मनाने के पीछे मजदूर यूनियन की वो हड़ताल है जो 8 घंटे से ज्यादा ना काम करने के कारण की गई थी.
इस हड़ताल के दौरान शिकागो की हेल्थ मार्केट में एक बम ब्लास्ट हुआ था, जिसमें 7 मजदूरों की मौत हो गई थी। इसके बाद 1879 में पेरिस में अंतरराष्ट्रीय महासभा की द्वितीय बैठक में जब फ्रेंच क्रांति को याद करते हुए एक प्रस्ताव पारित किया गया कि इस दिवस 1 मई को अंतरराष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाए। भारत समेत लगभग 8 मुल्कों में यह दिवस 1 मई को मनाया जाता है। मजदूर अपनी मेहनत के बल पर मिट्टी से भी सोना बना सकते हैं, बट असल में दिवस मनाने का उद्देश्य उस समय सफल हो सकता है जब हर मजदूर को रोजी रोटी मिलने लगे। एक छोटी सी कविता। मैं मजदूर कुछ इस तरह जीना चाह रहा हूँ, मेहनत के बदले 2 वक्त की रोटी पाना चाह रहा हूँ। मैं मजदूर कुछ इस तरह से जीना चाह रहा हूँ, पढ़ा लिखा कर अपने बच्चों को ऊंचे पदों पर पहुंचाना चाह रहा हूँ। मैं मजदूर कुछ इस तरह से जीना चाह रहा हूँ। बंगले गाड़ी का शौक नहीं, एक छोटी सी कुटिया और परिवार के साथ जीना चाह रहा हूँ। मैं मजदूर कुछ इस तरह से जीना चाह रहा हूँ। ना हो भारत में कोई निर्धन, ना हो किसी को भुखमरी से मौत, ना हो कोई बेरोजगार चाह रहा हूँ। मैं मजदूर कुछ इस तरह से जीना चाह रहा हूँ। थैंक यू मैम। धन्यवाद आकृती. मी आता दुसऱ्या कंटेस्टंटला बोलवते आहे. वैष्णवी शुक्ला, LLM, स्पीच ऑन महाराष्ट्र डे ऑफ लेबर. वैष्णवी शुक्ला. Yes, yeah, I'm there, ma'am. Okay. If possible, you can only. Yeah. First of all, I'll say a very good morning to everyone who is present here and has assembled for the special dedication to celebrate the International Day and the Maharashtra Divas. To start off, I would like to say is that on 1st of May, we celebrate the International Labour Day to commemorate the hard work and the dedication of the laborers towards the organization, irrespective of their powers, positions, roles, and responsibilities. Now, Labor Day is also known as the May Day or the International Workers' Day, and it is celebrated across the world as a national holiday in approximately 80 plus countries. Now, Labor Day is also known by many other names, such as the Kamgar Din, the Antarashtriya Shramik Divas in Hindi, Uzao Palar Nal in Tamil, and Kamgar Divas in Marathi. It ideally constitutes the annual and national acknowledgement towards the devotion and contribution of the workers who ensure the prosperity, strength, and well being of the country. Now, this Labor Day started long back in the late 19th century from the United States Workers' Organization Development, who advocated 8 hours of work for each day. Now, since the working hours and conditions in the late 19th century were dangerous and terrible for the laborers, and they needed to work approximately more than 12 to 16 hours per day. Therefore, in 1884, the Federation of the Organized Trades and Labor Unions, they passed the goal that 8 working hours will be comprising a legitimate working day from 1st May 1886 onwards. Thus, there were a few developments, strikes, and so on, which were embraced by the works requesting a standard 8 hours of the working day. And after 5 years, this 1st May was perceived as a national occasion by a communist association, and slowly and steadily, every nation started embracing this culture. Now, in India, the Labor Day was observed in the year 1923 in Chennai. This day was observed by the Labour Kisan Party of Hindustan, and on this day, the communist leader Malayapuram Singaravelu Shettiar also asked the government that this day should be considered as a national holiday to symbolize the efforts and the work of the workers. Since then, May Day is celebrated to pay a token of gratitude and respect to the laborers' commitments towards the advancement of an association, and like this for our general public. No other company, no every company can compel any worker to work beyond 8 hours without getting them paid for those extra hours. And in order to safeguard the laborers and workers, there has been a support from the legal framework as well. Minimum wage rate has been fixed in order to safeguard the interest of the working people. The union has been made to protect their rights. Also, the Child Act 1986, which prohibits the employing of any child below 14 years into an hazardous industry and is considered as a criminal offense. Now, we all understand that no company can grow without hiring people who work with sheer dedication for them.
and in return, at least they deserve the respect and the fair judgment for the duties delivered on their part. Thus, this Labor Day has given the right to all the workers to enjoy the freedom and the privileges they have gained for their contribution to the nation. Apart from being celebrated as the International Labour Day, 1st May is also celebrated as the Maharashtra Day because in 1960, on this day, the state of Maharashtra and Gujarat attained their statehood. And that is why we celebrate this day as Maharashtra Divas in Maharashtra and Gujarat Divas in Gujarat, respectively. Now, talking about the history of Maharashtra Day, this day was celebrated for the commemorating the formation of state from the Bombay state. In India, the states were defined by the boundaries based on languages. Now, Bombay state was formed as a consequence of the States Reorganization Act. And since the Bombay state was composed of different areas where Marathi, Konkani, Gujarati, and Kutchi languages were spoken. Later, this Bombay state was divided into two states for which the Sanyukta Maharashtra Samiti was leading the movement, and two states, namely Maharashtra and Gujarat, were formed respectively on 1st of May 1960. And since then, we celebrate this day as the Maharashtra Day or Maharashtra Day in the whole country. In Maharashtra, people celebrate this day with a lot of joy and pride. Many political, traditional, and entertainment events and activities are organized on this day. People give homage to the legend freedom fighters of India who were from Maharashtra. For example, Chhatrapati Shivaji Maharaj, Lokmanya Tilak, and Dr. Baba Sahab Ambedkar, and many all. There are many songs which are composed in such a way that they elaborate this day's celebration, such as we all must have heard sometime or the other, Garza Maharashtra Maza, which is also known as the Maharashtra Geet. There are many slogans in Marathi which are used in the celebration of this Maharashtra Day, such as Jai Bhavani, Jai Shivaji, Jai Maharashtra, Jai Hind, Mangal Desha, Pavitra Desha, Maharashtra Desha. And the last one is Me Maharashtra Cha Ani Maharashtra Maza. With this, I would like to thank all of you present over here for being such a wonderful and patient audience and providing me with this great opportunity to be a part of this celebration. Thank you so much, everyone. धन्यवाद वैष्णवी. नेक्स्ट आहे आशिष प्रभू LLM, स्पीच ऑन महाराष्ट्र डे और लेबर डे. आशिष प्रभू नहीं है आशीष? मैम. नहीं है. नेक्स्ट सारिका दुबे, स्पीच ऑन महाराष्ट्र डे लेबर डे. मैम हाँ, सारिका नहीं है. ओके. भालचंद्र विस्पुते. आहे. ओके. भालचंद्र विस्पुते. ओके. ते आहेत का मॅम. मॅडम? आहेत पण मॅम. त्यांना आवाज जात नाही. भालचंद्र विस्पुते, तुम्ही असाल तर तुम्ही स्टार्ट करू शकता, नाहीतर मी दुसऱ्यांचं नाव घेते. सुनील यादव. नाही आहे मॅम. स्वप्नाली नलावडे, LLB फर्स्ट इयर. स्वप्नाली, Yes, I'm there. व्हिडिओ ऑन करा. Am I audible and visible? येस. Good morning, everyone. नमस्कार. माझं नाव स्वप्नाली सूरज नलावडे. आज मी तुम्हाला महाराष्ट्र दिन निमित्त मेसेज देणार आहे. सो लेट्स सी. सर्वप्रथम मी आपली मातृभाषा जपण्याचा निर्धार करूयात, कारण आज आपल्या सगळीकडे हिंदी आणि इंग्रजी भाषा बोलली जाते. मला माहित आहे की ही काळाची गरज आहे, पण ह्याचा अतिरेकही होऊ नये. आपल्याकडे 80% हे इंग्रजी शब्द बोलली जातात. अशी आपली मातृभाषा नजरेआड जाईल. म्हणून आजच मी आपल्याशी मराठीतूनच संवाद साधू इच्छिते. सर्वप्रथम महाराष्ट्र दिनाच्या तुम्हा सर्वांना हार्दिक शुभेच्छा. 1 मे 1960 रोजी महाराष्ट्र राज्याची स्थापना झाली. म्हणूनच 1 मे हा दिवस महाराष्ट्र दिन आणि कामगार दिन म्हणून साजरा केला जातो. महाराष्ट्र नावातच
दडलेलं आहे. महान राष्ट्र, महान संतांची राष्ट्र, विविधतेने नटलेले संस्कृतीचं महान राष्ट्र. शिवरायांच्या पदस्पर्शाने पावन झालेल्या पुण्य महानगरीमध्ये महाराष्ट्र माती आपली झाली आणि आपण त्याचा अभिमान बाळगला पाहिजे. महाराष्ट्राची माती अनेक थोर अष्टपैलू व्यक्तिमत्वांना जन्म दिले व घडवले. महाराष्ट्राची संस्कृती अनेक सण उत्सव पारंपरिक पद्धतीने साजरे केले जातात. पण आपलं महाराष्ट्र राज्य खरंच विकास करतोय का, याचा आपण विचार केला पाहिजे. विकासाच्या अवघा भ्रष्टाचार, गरिबी, महिलांवर अत्याचार या गोष्टीचा नायनाट केला पाहिजे. खरंच अशा अर्थाने महाराष्ट्र सुजन व संपूर्ण होईल. आज कोविड पॅन्डेमिक मध्ये प्रत्येकाला एवढंच सांगेन की एकमेकांना सहाय्य करू व पुढे जाऊ. मानवतेसाठी झटणाऱ्या सर्व कार्य करणाऱ्या डॉक्टर्स, पोलीस, नर्सेस व सर्व फ्रंटलाईन वर्कर्सला मानाचा मुजरा. धन्यवाद. जय हिंद, जय महाराष्ट्र. धन्यवाद स्वप्नाली. नेक्स्ट आहे अक्षय आर्या, LLB फर्स्ट इयर. अक्षय आर्या. नेक्स्ट आहे वंदना I am there, पांडे. ma'am. I am there. Akshay, are you okay? Yeah. Okay. So are you going to present poem and speech both, or how? Yeah, both together. So 3 minutes for both. Huh? I am combined both in 3 minutes. Okay, that's good. Start. विश्व के स्वर्णिम पटल पर रत्न से चमकता मेरा राष्ट्र है. विश्व के स्वर्णिम पटल पर रत्न से चमकता मेरा राष्ट्र है. उस रत्न की एक उज्जवल किरण, वो मेरा महाराष्ट्र है. उपस्थित अतिथिगण, शिक्षक वृंद और साथियों, महाराष्ट्र दिवस पर शुभकामनाओं के साथ मैं अपनी बात को आगे बढ़ाता हूँ. कोई राज्य प्रकृति की गोद में बसा है तो कोई प्रगति की दौड़ में आगे खड़ा है. कोई राज्य अपने इतिहास पर गौरवान्वित है तो कोई आधुनिकीकरण से पूरे देश को प्रेरित कर रहा है. किसी ने कला के क्षेत्र में अपनी अनूठी छाप छोड़ी है तो किसी का संगीत कानों में रस घोल देता है. कोई राज्य अपनी भूमि के क्रांति वीरों की गाथा के साथ अपने बच्चों को सुना रहा है और गौरव कर रहा है तो कोई धरती अपनी मिट्टी से कई खेल रत्न पैदा कर रहे हैं. कोई प्रांत अपनी सांस्कृतिक विरासत पर इतराता है तो कोई अपनी साहित्यिक विधाओं से हर रोम में समाता है. पर यदि ये सारे गुण यदि किसी एक राज्य में देखने हैं तो पधारिए, आप महाराष्ट्र में हैं. मित्रों, मैं निश्चित ही भारतवर्ष के हर हिस्से को अपने आप में विशेष मानता हूँ, परंतु महाराष्ट्र के दिवस के अवसर पर शुभकामनाएं देने के लिए शायद मैं इससे अच्छा कुछ नहीं लिख सकता. महाराष्ट्र निश्चित रूप में अपने आप में एक निराला राज्य है. जैसा कि हमारे होस्ट मैम ने पहले भी कहा, इस राज्य की संत परंपराएं, जिसको कि संत ज्ञानेश्वर और संत तुकाराम जैसे महान व्यक्तित्वों ने सजाया है, जिससे अध्यात्म के नए पन्ने खोल देती है, तो दूसरी ओर शिवाजी महाराज, बाजीराव पेशवा, संभाजी, तात्या टोपे जैसे वीरों ने महाराष्ट्र के गौरव को सूर्य के समान चमकदार बना दिया. स्वतंत्रता संग्राम के दौरान महाराष्ट्र प्रांत ने अपनी अग्रणी भूमिका निभाई थी. बंगाल, पंजाब और महाराष्ट्र, ये 3 राज्य थे जो कि स्वतंत्रता संग्राम के समय सबसे अधिक कार्यरत थे. बाल गंगाधर तिलक, वीर सावरकर, वासुदेव बलवंत फड़के, राजगुरु जैसे कई नाम. आपकी आवाज नहीं आ रही है अक्षय जी. अभी ठीक है मैम? हाँ, अभी आ रही है. तो मेरे को शुरू से करना है या अभी इससे? नहीं, आप कंटिन्यू करो. तो जो आपको मैं बता रहा था कि राजनीति जिसके बिना एक सुदृढ़ राष्ट्र की कल्पना भी नहीं की जा सकती, उसमें भी महाराष्ट्र कभी पीछे नहीं रहा. पर ये सब मैं आपको बता क्यों रहा हूँ? आप निश्चित रूप से सोच रहे होंगे कि सारी बातें तो आपको पता है. इस मंच के माध्यम से मैं खाली आपसे एक ही निवेदन करना चाहता हूँ. हमारे पूर्वजों ने हमारे लिए एक महान विरासत छोड़ी और इसे आगे बढ़ाना हमारा कर्तव्य है. आज हमारी संस्कृति केवल परंपराओं तक सीमित होती जा रही है. संस्कृति जी जाती है
जबकि परंपराएं निभाई जाती हैं। ध्यान दीजिएगा मित्रों, संस्कृति जी जाती है और परंपराएं निभाई जाती हैं। मेरा आपसे यही निवेदन है कि हम अपने राष्ट्र की, अपने महाराष्ट्र की गौरवशाली संस्कृति को समझें और उसे जीने का प्रयास करें। आज अंतरराष्ट्रीय श्रम दिवस भी है। आप सभी को अंतरराष्ट्रीय श्रम दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। समय की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए मैं अपने कथन को यही विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय महाराष्ट्र। धन्यवाद। धन्यवाद अक्षय जी। नेक्स्ट है वंदना पांडे। नेक्स्ट वंदना पांडे, LLB फर्स्ट ईयर। वंदना, नहीं है। ओके। नेक्स्ट काजल सालुंके, BLS LLB सेमेस्टर फर्स्ट। काजल सालुंके, काजल नहीं है। काजल सालुंके। नहीं है। सुनील शर्मा, SYLLB। सुनील शर्मा, सुनील शर्मा। Yes, ma'am. Good morning to everybody. Today, I want to give a speech on Labor Day. Labor Day honors the hard work of people across the world and celebrates their achievements. Labor Day has its origins in the labor union movement in the United States in 19th century. In United States and Canada, Labor Day is, however, celebrated on the first Monday in September, honoring workers and their contribution to society. In 1889, a body of socialist groups and trade unions in the US designated May 1 as a day for workers. This was in remembrance of the Haymarket riots in Chicago in 1886, when a labor protest rally turned violent after someone threw a bomb at the police. According to history, at least 8 people died as a result of the violence that day. Despite a lack of evidence against them, 8 radical labor activists were convicted. May 1 in Europe has historically always been linked with rural traditionally farmers festivals, but later on May Day became associated with the modern labor movement. Thank you, ma'am. धन्यवाद। नेक्स्ट शिवानी सिंह, FYLLB। सिंह शिवानी, नहीं है मैम। ओके। नेक्स्ट चतुर्वेदी पूनम, SYLLB। पूनम, नेक्स्ट राजन तिवारी, FYLLB। राजन तिवारी, नहीं है मैम। ओके। नेक्स्ट है सूरज यादव, LLB फर्स्ट ईयर। नहीं है मैम। सूरज यादव, ओके। अनुराग सिंह, अनुराग सिंह, Yes, ma'am. I'm there. ओके। Let me Okay, on my start. camera. Yeah. Yeah. Am I visible and audible? Yeah, yes. Okay. So first of all, I would like to congratulate my faculty members, honorable faculty members, principal ma'am, and all the professors, and my fellow colleagues as we gather here to celebrate Maharashtra Day. So I have prepared a small speech which consists of like little background and at present how is it proceeding. So I'll begin with that. So I will give a little background. So Maharashtra Day is held to celebrate the formation of the state of Maharashtra from the division of the Bombay state on 1st of May 1960. It is celebrated mainly to also to honor the creation of Marathi speaking state of Maharashtra. And going on the background, the State Reorganization Act 1956 defined boundaries for the states within India on the basis of languages. It was back then in 1956. The Bombay state that was formed as a consequence of this act
however, was composed of different areas where different languages were spoken, mainly Marathi, Gujarati, Kutchi, and Konkani. Sanyukt Morcha Samiti was at the forefront of the movement to divide the Bombay state into two states, one composed of areas where people mainly spoke Gujarati and Kutchi, and the other where people mainly spoke Marathi and Konkani. So that's how Gujarat and Maharashtra, they were created on 1st of May 1960. There are certain customs on this day. How does government celebrate? So it's like there is a norm. How does government celebrate this day? So it is like state government organizes the main function in Mumbai. Maharashtra Day is held at Shivaji Park in central Mumbai, which begins with a parade. And then Honorable Governor of Maharashtra, he begins the celebration with a speech. And it is on this day that government launches few schemes for the good of the people. And also like private companies also, they also come up with certain schemes. And since we are here to speak on Maharashtra Day, I thought I will also include few great Maratha warriors who established Hindvi Samraj. They are Chhatrapati Shivaji Maharaj, Shambhuji, and Chhatrapati Shahu. And also there have been, as my fellow colleague Akshay already spoke earlier, so there have been already few great freedom fighters as well from Maharashtra who are like Lokmanya Tilak, Vinoba Bhave, and Vinayak Damodar Savarkar. And as we are studying LLB, I thought I will also include few notable personalities who have like contributed leaps and bounds in the field of law. There have been like around 9 Chief Justice of India from Maharashtra itself, the latest being Sharad Bobde from Nagpur. And moving further, there are like certain notable advocates who are like very famous in India and few of them across the globe. They are Soli Sorabji, Fali Nariman, Ashok Desai, Harish Salve. There would have been many more also, but in the interest of time, I included a very few names. That's all from my side. Thank you, everybody. धन्यवाद अनुराग. Next, ma'am. Sinha Nishit Sinha, SYLLB. Good morning, one and all. It's a great pleasure that I have been given an opportunity to speak in front of this audience. I would like to start speaking on Labor Day. Labor Day, as well as known as May Day, we all know that the entire Labor Day concept started from the land of America, United States of America. Then America, today it's United States of America. So in late 1800s, all the American workers had to work for 12 hours a day and 7 days a week. They did not have anything called a concept of a holiday. So all the laborers were very tired. So one of the labor union decided that they would revolt against this system and ask for a 8 hours of work every day. And they would need one holiday a week. So they came up with an idea of going on a strike, and due to this particular strike, there was also mishap happened at the Chicago market where there was a bomb that went off. And to difference this event, which happened on 1st of May, to difference from this event, the United States of America started celebrating its Labor Day on first Monday of every September. And the concept of Labor Day was legalized by the 22nd president of USA, that was Grover Cleveland. So this is how the concept of Labor Day came in. Yes, the North American and the South American continents do celebrate Labor Day on every first September of the year, first Monday September of the year. And there is a country, New Zealand, which celebrates its Labor Day on the 4th Monday of every October. Also, the rest of the world celebrates the Labor Day today, that's May 1st. Now, headed towards the state of Maharashtra and Maharashtra Divas, it's a very proud honor to be born on the land of Maharashtra. And as people are aware that Maharashtra wasn't Maharashtra before 1960, but I would like to let you know the word Maharashtra comes from the 4th century when a Chinese traveler came to India, and that time he came to know about Maharashtra. So the history of the Maharashtra state is ages ago. Before then it was declared on May 1st, 1960. When Maharashtra's birth happened due to the Bombay State Reorganization Act, and using this act on 25th April 1960, it was presented in the parliament
for acceptance, and the acceptance happened on 1st of May 1960. That is how Maharashtra was born. And the state of Maharashtra's first map was unveiled by Pandit Jawaharlal Nehru, then the CM of then the Prime Minister of the country, then the CM Yashwantrao Chauhan, and later on turned out to be the governor of the state, Shri Prasaka. That's all from my end. Have a great day and please keep yourself safe from this pandemic. Thank you. धन्यवाद निशित. नेक्स्ट आहे रामकेर चौहान SYLL. रामकेर चौहान. यस मैम, गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग. अच्छा, मैं महाराष्ट्र दिवस और पे स्पीच देना चाहता हूँ. आदरणीय प्रचार और आदरणीय गुरुजन और हमारे सहपाठी, हार्दिक शुभेच्छा. महाराष्ट्र दिवस 1 मई 1960 को स्थापना हुआ. पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में जसवंतराव चौहान पहले सीएम मुख्यमंत्री बने. महाराष्ट्र की धरती पे बाल गंगाधर राव तिलक और वीर सावरकर, वासुदेव फड़के ये देशभक्त थे और समाज सुधारक महात्मा फूले, ज्योतिबा राव और बाबा साहेब आम्बेडकर ये समाज सुधारक थे. और मेधा लोखंडे जो थे वो लेबर के लिए बहुत अच्छा काम किए. जो गिरवी कामगार जो थे, जो जब भी ब्रिटिश काल में जो ये अपना धागा की कंपनियां थी उसमें काम करते थे, तो मालिक द्वारा जो है लेबरों से ज्यादा काम लिया जाता था. तो मेधा लोखंडे ने कारीगरों को इकट्ठा करके, मतलब कामगारों को इकट्ठा करके उनकी मांग को पूरा करने के लिए, उसमें जो है 8 घंटा काम करने के लिए, और जो जहां काम होता था वहां पे उनको कामगारों को अच्छी तरह से व्यवस्था नहीं थी, हवा पानी ये सब सुविधा नहीं थी. तो उन्होंने उसका मतलब कि सर्वेक्षण करके वहां पे खिड़की, पंखा ये सब की व्यवस्था करवाए. और महिला कामगारों के लिए उनके बच्चों को मतलब कि रख रखाव के लिए सब व्यवस्था कराए. महाराष्ट्र की धरती पे बहुत अच्छा सब मतलब कि शिक्षा के क्षेत्र में और खेल के क्षेत्र में, यहाँ की खेती और ये सब बहुत अच्छा है. यहाँ का वातावरण, नदियों का ये और समुद्र का किनारा, ये महाराष्ट्र का जो बहुत अच्छा है. और मैं जो है ये महाराष्ट्र डे पे, स्थापना दिवस पे यहीं से अपना जो स्पीच समाप्त करता हूँ. धन्यवाद. धन्यवाद रामकेर जी. नेक्स्ट आहे स्वाती स्वामीनाथन चेराकर. स्वाती. Hello, am I LLB audible first. am I audible and visible? Yeah. Okay, thank The you. background is good. So thank you. Thank you. Good morning, respected principal, teachers, and my dear friends. Today we all have gathered to commemorate Maharashtra Day and Labor Day. Maharashtra is known as the land of scholars, millionaires, saints, and actors. It has rich culture and heritage with Marathi as official language. Maharashtra is the third largest state in India, and it came into existence on May 1, 1960, which is celebrated as Maharashtra Day with great hustle and bustle. It is also celebrated as a day to pay tribute to our ancestors who made immense sacrifice for the formation of Maharashtra. Before the establishment of state, then known as Bombay, people from this region communicated in several languages like Marathi, Gujarati, and Konkani. However, later the Samyukta Maharashtra Samiti played a major role in demand of forming a separate state. There were various protests held with the aim to fulfill their demand. The protests continued till the year 1960. Finally, in the year 1960, an act was passed by the Parliament of India legalizing the state of Maharashtra. The act was called the Bombay Reorganization Act 1956. Maharashtra is celebrated with
Maharashtra Day is celebrated with great enthusiasm, and every year the main function is held in Shivaji Park, Dadar, Mumbai. The governor of the state takes salute from an impressive parade at the ceremony. The armed services lining the parade route include members from SRPF, Brihan Mumbai Commando Force, Home Guards, Fire Brigade, and City Police. The Guardian Minister of respective district hosts the tricolor at the district headquarters early in the morning to commemorate the day and pay tribute to the martyrs. On this occasion, several distinguished individuals were also honored for their contribution. However, this year, looking at the conditions of COVID-19, celebrations have become online, like our college is celebrating with great enthusiasm and zeal. May 1 also commemorates International Labour Day in different parts of the world. It has its origin in the labor or union movement in the United States. At the peak of industrial period of 19th century, industrialists used to exploit the labor class and made them work up to 15 hours a day. The workers rose against this exploitation and demanded paid leaves, proper wages, and breaks for the workforce. The 8-hour day labor movement advocated 8 hours for work, 8 hours for recreation, and 8 hours for rest. Therefore, the Labor Day annually celebrates the achievement of these workers. In India, the first Labor Day was celebrated in the year 1923. It was the Labour Kisan Party who had organized the May Day celebration in Chennai. Later, it was celebrated in whole India as Antarashtriya Shramik Divas or Kamkar Din. And thank you for today's speech. धन्यवाद स्वाती. नेक्स्ट आहे प्रीती सिंग TY LLB. प्रीती सिंग. ओके. नेक्स्ट आहे गौरव बेगानी. गौरव SY LLB. Yes, ma'am. Very good morning. It is a very funny thing that the day has been known as a Labor Day, but technically speaking, the day has been celebrated as an holiday by the laborers. So, a very good morning to one and all present here, principal ma'am, teachers, and my dear friends. The main motive to celebrate the Labor Day is to give the attention on this particular day in the nature of the preventable measures at the workplace where the laborers work for their own life, for their future. So the term labor has been defined as per the Industrial Dispute Act 1947 as labor is a kind of a effort which has been attempted by a particular person physically and mentally for their own lives to survive in the society. The first Labor Day has been celebrated in the United States of America on 1st May 1886 and in the 19th century. In the era of 1800s, the average American workers were working 12 hours a day without a single off. And in that also a number of children at the age of 5 to 6 years old has been forced them to work in a very dangerous places like mines, factories, mills, etc. With these kinds of a number of dangerous activities which has been done by the labor without any safety measures on a particular day, a number of labor unions and the laborers had done strikes and protests on a particular place named as Haymarket, which comes in Chicago. With this, a number of people have lost their lives in that protest, and on the date of 1st May 1886, the American government has been decided to provide this special benefits, special allowance to the laborers
to keep their own lives safely and they can work for it. With this, in India, the Labor Day has been celebrated on the day of 1st May 1923, which has been originated by the Labour Kisan Party of Hindustan in Madras, or we can say Chennai as well. In India, Labor Day is also known as Kamgar Divas or Antarashtriya Shramik Divas. With this, I would like to conclude my words. Thank you very much. I would be thankful for the teachers and the principal to giving us an opportunity to speak on this particular occasion. Thank you. धन्यवाद गौरव. नेक्स्ट सुभाष गौनियल TYLLB. सुभाष जी. Sir, you are not audible. No, sir. No, we can't hear you. No, we can't hear you. You please log out and log in again, so that till that time we can have some other participant. Next is Anurag Jadhav, TYBLS. Anurag Jadhav. Yes, ma'am. Am I audible? Yes. Your voice is not clear, Anurag. Yes. हिंदी विद्या प्रचार समिती कॉलेज ऑफ लॉ च्या प्राचार्या डॉक्टर मधुरा कलमकर मॅम आणि शिक्षकगण आणि माझे प्रिय मित्रांनो, आज 1 मे 2021 आपण सर्वांना महाराष्ट्र दिन आणि कामगार दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा. छत्रपतींच्या पावन पदस्पर्शाने पावन झालेली ही भूमी, संत महंतांच्या विचाराने तृप्त झालेली ही भूमी, थोर विचारवंतांच्या विचाराने प्रेरित झालेली ही भूमी, शेतकरी व कामगारांच्या घामाने बनलेली ही भूमी, सह्याद्रीच्या पर्वतरांगांप्रमाणे खंबीर उभा हा राष्ट्र, वीर हुतात्म्यांच्या बलिदानाने प्राप्त झालेले हे राष्ट्र म्हणजेच महाराष्ट्र. आज 1 मे 1960 साली 106 हुतात्म्यांच्या बलिदानाने मुंबई ही महाराष्ट्राचा अविभाज्य भाग झाली. त्यात शेतकरी व मुंबईतील गिरणी कामगारांचा मोठा सहभाग होता व त्याचप्रमाणे बरेचसे पत्रकार, समाजसेवक यांचाही समावेश होता. म्हणून आज या दिवशी आपण महाराष्ट्र दिन व कामगार दिन साजरा करतो. कोकणातल्या समुद्र किनाऱ्यापासून ते विदर्भाच्या सातपुडा पर्वतरांगांपर्यंत हा महाराष्ट्र विविधतेने नटलेला आहे, जिथे लोकांच्या भाषेपासून ते लोकांच्या खाणपाण्याच्या पद्धतीपर्यंत आणि त्यांच्या पोशाखापर्यंत इथे आपल्याला विविधता दिसून येते. पण ह्या विविधतेला एकत्र आणणारा हा महान राष्ट्र म्हणजेच महाराष्ट्र आहे. इथे लोकनाट्य, लोकगीत, लोकसंगीताने, भारुड, लावणी, अभंगाने या महाराष्ट्राला घडवले आणि त्याची दखल ही ज्या जगाने घेतली. संयुक्त महाराष्ट्राच्या चळवळीत शेतकऱ्यांबरोबर कामगारांचा ही सहभाग होता. तसेच विचारवंतांचा, पत्रकारांचा व लोकसंगीतकारांचाही तेवढाच हातभार या महाराष्ट्राच्या चळवळीत होता. 106 हुतात्म्यांच्या स्मरणास मुंबई येथे हुतात्मा चौकाची निर्मिती करण्यात आली व त्यांना मानवंदना देण्यात आली, जेणेकरून आजच्या पिढीला आपल्या पूर्वजांनी केलेल्या महाराष्ट्र राज्य निर्माण करण्याच्या प्रेरणेची एक ज्योत पेटावी म्हणून हे निर्माण करण्यात आले होते. आणि मी शेवटी एवढंच म्हणेन की मंगल देशा, पवित्र देशा, कणखर देशा, दगडाच्या देशा, प्रणाम घ्यावा माझा श्री महाराष्ट्र देशा, प्रणाम घ्यावा माझा श्री महाराष्ट्र देशा. जय हिंद, जय महाराष्ट्र. धन्यवाद.
धन्यवाद अनुराग. सुभाष गौनियल. No, sir, you are not audible. Sir, we will take some other participant till that time. You check out the connection of yours. Next Saad Kadri. Saad, SYBLS. नाही मॅम, आहे मॅम. Saad आहे. Saad. Okay. Next is Siddharth Pansiya, LLB first year. Siddharth. Yes, ma'am. Yes. Yeah. Second, ma'am. Am I visible and audible to everyone? Yes. Good morning, everyone. I'm Siddharth over here. I'm gonna deliver my speech on labor law. To honor the contribution of a working man and woman, we celebrate Labor Law Day. It is also known as a May Day in India. It is also called as a Kamgar Din or Antarashtriya Sharmik Divas. It has a different origin stories in different countries. However, the common reasons in all the countries was the labor class taking a stand against the exploitations they were facing. It was first celebrated in Chennai in 1923. This was the day which Labor Law Union or United States of America takes the decision to go on strike for the fulfillment of the demands. Although the protest didn't let any immediate results, however, it established 8 hours workday norm in India. On this day, working people participate in parades to preserve their rights. In 1960, on this day, the state of Maharashtra and Gujarat attend their statehood. That's why it is also celebrated as Maharashtra Divas and Gujarat Divas respectively. It is also a very special occasion and important because it helps us to celebrate the two essence of working class. Its celebration helps us to showcase workers' strength and hard work and the struggle bring improvement in the society. To conclude, we celebrate it to recognize the efforts of millions of laborers and helpers. But we should not limit the celebration to one day. Let's make our work easy and tireless to contribute to our society. We thank our workers and their hard work, the building block of our society, and we should treat them with respect. We can earn this quality for India's most successful and empathetic man, Ratan Tata. He takes care of the workers with his whole heart, and in return, his workers give their blood and sweat to make the company most successful one. There are many more examples. But the important thing to learn from all this is to treat our workers with respect because our success lies with them. Thank you for giving me an opportunity for giving my views on Labor Day. Thank you. धन्यवाद. Saad. Yes, ma'am. Hello. Saad, kindly on your video. Yes, ma'am. Please wait. Yes, ma'am. Yeah. Start करूँ मैं चलेगा. Sir, we can't hear you properly. Your voice is not clear. Keep your mic proper. Yes, ma'am. Mic. Yeah. Now it's right. Yeah. Okay. आप सभी का धन्यवाद कि आपने मुझे ये मौका दिया कि जन बातें मैं आज महाराष्ट्र दिवस पे आप सबके सामने रख सकूं. किसी भी राज्य के बारे में जानने के लिए हमें उसकी बुनियाद, उसकी संस्कृति जानना बहुत जरूरी है. वैसे ही आज मैं आपको महाराष्ट्र के प्राचीन काल के बारे में बताना चाहूंगा. मेरा एक सवाल होगा जितने भी लोग यहाँ हैं उन सबसे, क्या आपको लगता है भारत आजाद होने के बाद महाराष्ट्र की स्थापना और उसकी बुनियाद रखी गई? अगर आप ये सोचते हैं तो शायद आप गलत है क्योंकि प्राचीन महाराष्ट्र ये बात गलत ठहराता है. जैसे कि मिसाल के तौर पे 7वीं सदी में एक चीनी महापुरुष एवं जग यात्री
ज़्वानज़ंग ने महाराष्ट्र की तरफ गुजर महाराष्ट्र की तरफ आए। वो महाराष्ट्र राज्य के तरफ आए उस वक्त 7वीं सदी में। उनने अपनी एक किताब में ये दर्ज किया है, जो कि हमें डॉक्टर सूरज ए पंडित जी कहते हैं, जो कि एक इतिहास लेखक भी है मुंबई यूनिवर्सिटी के। उनका ये कहना है कि ज़्वानज़ंग ने ये दर्ज किया कि महाराष्ट्र के लोग काफी बेहतरीन है, महाराष्ट्र के लोग बहुत ही मददगार है, खुली सोच के लोग हैं, उनसे मैं काफी प्रभावित हूँ। यही नहीं, यहाँ तक कि यूपीएससी के इतिहास लेखक भी सतीश चंद्र ये दर्ज करते हैं कि महाराष्ट्र के बारे में ज़्वानज़ंग ने ये लिखा, जो भी कुछ बातें उनने महाराष्ट्र के लोगों के लिए लिखी थी, वो तंग नाम की जो हुकूमत थी चीन में, उनने तंग भाषा चीन की इसमें दर्ज किया, जो आज भी ये बात बड़ी बेहतरीन है कि वहाँ की सम्राट ने भी ये बात को दर्ज किया महाराष्ट्र के लिए। यही नहीं, बाद में ज़्वानज़ंग इतने प्रभावित हुए चीन महाराष्ट्र के लोगों से कि उनने कृष्णनगरी में ना थोड़े दिन रुकने का फैसला किया, जो आज कन्हेरी गुफा के नाम से जानी जाती है बोरीवली में। थोड़ा सा आगे देखें तो ये भूमि ने काफी वीर और वंशों को देखा है, जैसे कि आप इन चालुक्य को ले लीजिए, राष्ट्रकूटा को ले लीजिए, सत्यवनाहन को ले लीजिए, ये जितने भी सम्राट थे, साम्राज्य थे, ये महाराष्ट्र के हिस्से में थे। महाराष्ट्र उस वक्त पे काफी बड़ा था, जैसे कि आंध्र प्रदेश उसमें हो, तेलंगाना हो, उसके अंदर कर्नाटक हो, गुजरात का भी हिस्सा हो, ये प्राचीन महाराष्ट्र था। यहाँ वीर जैसे राजा हाला थे, यहाँ वीर जैसे गौतमी पुत्र थे, ऐसे वीरों से ये स्थान था। महाराष्ट्र की सबसे बेहतरीन एक और बात ये जो हमें जानने मिलेगी कि पहली सदी में जब महाराष्ट्र के राज्य के सत्यवाना के राजा हाला ने एक किताब को हर किताबों के साथ मिला के किताब लिखी, जिसका नाम था गता सप्तशती। ये किताब महाराष्ट्री प्रकृत में लिखी गई थी। महाराष्ट्री प्रकृत वो भाषा है जिसे हम मराठी की माँ भी कहते हैं। मराठी ये महाराष्ट्री प्रकृत में से निकली, जो आज इस राज्य की शान आन सब है। यही नहीं, आप आगे चल के देखेंगे तो न संत ज्ञानेश्वरी ने ज्ञानेश्वरी लिखी, जो कि भगवत गीता के जो भी किस्से थे उसे इसमें दर्शाया गया। लेकिन सबसे कमाल की बात थी, ये पहली बार मराठी में लिखी गई थी। भक्ति संतों ने भी काफी अपने तौर तरीकों को मराठी में डाल के ये राज्यों में फैलाया। यूं ही ऐसे मैं ये नहीं सोचता, यूं ही ऐसे दिल्ली सल्तनत से लेके मुगल से लेके अंग्रेजों की निगाह ये राज्य पे ऐसी ही नहीं। मैं अंत में यही कहना चाहूंगा, ये पहले भी महा था, अभी भी महा है और हमेशा महा ही रहेगा। जय महाराष्ट्र, जय हिंद। धन्यवाद। 7 सुभाष गौनियल। Am I audible now, ma'am? Yes. Okay, ma'am. Respected Principal, HEPS College of Law, Dr. Mrs. Madhura Kalamkar, ma'am. Respected professors, non-teaching staff, and my dear fellow students. Today is a very important day, namely International Labour Day. And we come together to mark our gratitude and respect to the laborers' commitments towards the advancement of our nation. Whatever we see around us is because of them, be it the Bandra Valley Sea Link, the Eastern Freeway, or the palatial skyscrapers of our cities. However, breaking from the general trend of speeches on such occasions, I will be using this opportunity to highlight where we are and where we need to go from here. Where we are is fully represented by the fact that while India's economic growth model is based on the cheap labor of rural to urban migrants, they unfortunately remain an unrecognized presence in our cities, excluded from many welfare programs, including the public distribution system. Despite all laws, the pitiable status is truly reflected in the severe problems our migrant workforce had to undergo during the COVID crisis. On 24th March last year, the first nationwide lockdown was ordered. The announcement did not include any specific transport, safety, or economic measures for India's roughly 400 million informal workers who make up 80 to 90% of the total workforce.
With businesses and establishments shutting down, they lost their daily wages and houses. The special trains announced had tough conditions imposed on them. Our memories are still fresh of very distressing images of the migrant laborers, some carrying their old parents and young children on their back and walking for hundreds of kilometers. On the way home, many died of hunger and neglect. Indeed, there is an absolute gap, and the pandemic has fully exposed this fundamental flaw in India's policy execution. How did our nation eventually respond? It took a series of actions, but in the end, a sharp letter written by 20 senior lawyers from Delhi and Mumbai. That letter made a very strong appeal to the Honorable Supreme Court to protect the rights of the helpless migrants. Taking suo motu cognizance, the Supreme Court passed an interim order on 20th May 2020 on their transportation requirements and welfare measures. But what is most shocking for us as part of the legal fraternity to note is that none of the measures that were passed on 20th May 2020 or thereafter was anything new. There are more than half a dozen acts which put together clearly spell out what all other requirements, what are the actions and responsibilities of the employers first and that of the state and central governments. These include the Disaster Management Act, the Interstate Migrant Workers Act, the Building and Other Construction Workers Act, the Factories Act, and the Epidemic Diseases Act. It was also a matter of great concern and shock that when the Supreme Court asked the states to file the replies with regard to the arrangements made according to the laws and rules, most of the states could not give their reply affidavits on time, thereby indicating the lack of data due to sheer disregard of laid down laws. Those that did give a reply did not cover the main issues. My submission to this audience today is that we collectively as a nation have failed our migrant workforce, failed their families and their children by the apathy with which we have neglected in diligently following the laid down regulations. Even if 50% of the laid down rules and regulations are followed properly by the employers and the respective governments, the poor migrant workers would not have suffered the plight that they had to. The Honorable Supreme Court had very correctly observed that the responsibility of the states and union territories is not only to refer to their policy and allocate funds, but there has to be strict vigilance and supervision as to whether those schemes and benefits reaches to those to whom they are meant for. In ending, I would state that it all boils down to a matter of approach. The principles of natural justice and the philosophy of fundamental rights dictate that even the blood of the construction worker toiling in the hot sun is sacred. The sanctity of his work is no less than the sanctity of anybody else. So also the just remuneration that they deserve for the sweat that they shed. Here I will quote Baba Saheb Dr. Ambedkar, who has rightfully stated that democracy is not merely a form of government. It is primarily a mode of associated living and essentially an attitude of respect and reverence towards fellow men. This, I believe, is a more powerful idea of democracy as it conveys a sense of duty rather than just a sense of right. The political scientist Francis Fukuyama had observed that the pillars of liberal democracies are weakening in countries because of rising inequality of opportunities. In the analysis of the COVID epidemic, there are very many lessons for us Indians. Building a happy and trouble-free society requires a re-engineering of the mind. This task can be carried out only through diligent adherence to duty first and thereafter seeking our rights. The episode of the migrant workers during the COVID epidemic clearly demonstrates the noble role that the legal fraternity has to play. Therefore, it is paramount for this august audience to bear in mind the important role as future legal professionals to likewise continue changing mindsets in the society towards a more disciplined and duty-conscious community so that laid down laws are properly followed. This, I believe, will effectively bring in the change over time for the emergence of a new India whose citizens truly stand up to the motto of service before self, so that no such disastrous repeats happen ever to a valuable workforce or to any other group or community for that matter in the future. I thank you for your patience. Jai Hind and Jai Maharashtra. धन्यवाद सुभाष जी. Next is Sushil Rajbar, SYLLB. Sushil Rajbar. Hello, am I audible? Yes, you're audible, but we can't see your video.
I don't know, there is some problem. It is showing that failed to Yeah, start. yeah. Good morning, everyone, and good morning to all the respected teachers and fellow audience. On this day, 1st May, I would like to present and give a talk on the Labor Day. So the 1st May is regarded as a Labor Day. Popularly, it is called as the International Workers' Day. Some countries are having a different Labor Day apart from the 1st May. India celebrate 1st May as a May Day and Labor Day, and our state is having a Maharashtra Day. So talking about the Labor Day started with the movement of 8 hours work for the laborers and their what the industrialists were doing, the exploitation of workers. So apart from that, the 8 hours, but looking at the today's scenario and over a period of time, it is not only the working hours, but laborers need safety and security for themselves and their family also. So over a period of time, various governments and international at international level, various movements and regulations, rules have been developed. And so our country has also developed various rules and regulations like Minimum Wages Act, Payment of Bonus Act, Industrial Dispute Resolution Act. And in the last year, in 2019, our government brought out Code 2019 and 2020. They rescinded various rules and regulations which were facing several limitations, and they brought 4 codes on the Wages Act, Social Security Act. And I would like to present what are the features of these acts, which is effective from the 1st April 2021. So the first thing is that this act is code 2019 has taken into the consideration unorganized sector also. So earlier we were focusing only on the organized sector, but the first time unorganized sector has also been considered. Then they have considered the promotion of women. Earlier the focus was only given on the means there should not be any bias on the wages, but now they have also given importance to the promotions and their transfer also. Then another important point which this code highlights is that the payment of overtime, that will be twice of the standard wage rate which any worker is getting into the company or in anywhere where he is working. Then another point, very important point, is that the payment of wages should be done on or before the 7th of the following month. Then one more important thing is that the digital movement and payment through the digital modes. Then inspection will be on a web-based inspection of the records and of the wages also. So apart from this, we are having so much of beautiful laws in our country. And if you look other laws, so we have got a so beautiful laws. But last year, when the pandemic COVID-19 approached the entire globe, and we faced a major crisis of informal labor, unorganized labor, which were majorly of the migrant. And if you look at the data, which was 2011 Census India data, which was published, wherein it was shown that the major migrant, which hails from the state of Uttar Pradesh, Bihar, followed by Rajasthan and Madhya Pradesh. So major portion, when the pandemic was declared, no facility was declared for them. And though we talk about so beautiful laws, but on the ground, we did not find such implementation, and wherein we find that so much of struggle they had to do. They had to walk for thousands of kilometers along with their small kids, their parents, and they had to walk. And during that process, and if you see the data published by one of the survey, it shows that 198 laborers died due to the road accident, which is very serious and very pathetic thing that though we talk about such kind of beautiful laws. Another point is that the major problem was that our country could not implement one nation, one ration card, and that gave the difficulty of getting the ration, difficulty of getting the food, and the labor faced food crisis also. Very few states are having which has implemented this. Though the state government and central government had taken initiatives, but on the ground, we did not find that level of success, which is accepted, because on the contribution of the development of any nation, the major hard work which is put in by, it is by the laborers itself. Another thing was that we are not having any central registry directory, which shows that the number of laborers with their name and record, whether we have provided them the safety or not. Though in 1979, our government has brought the State Migrant Welfare Act, which
talks about the maintenance of such kind of records, but still our country or any state in our country is not having that directory, and that gave the difficulty in implementation of such kind of laws during the pandemic. So we faced a lot of problems. So looking at, I would just like to conclude that though we are having a beautiful laws, but when the problem approached, we failed in implementation. We are having in paper but not in implementation. So we'll have to look at the future that we should bring out in implementation, robust implementation, so that in future we should not see such kind of crisis and such kind of the failure. Thank you for giving me opportunity to talk on this particular day. Thank you everyone. धन्यवाद सुशील. नेक्स्ट दलवी मृणालिनी महेश SYBLS. मृणालिनी दलवी. नहीं है मैम. नहीं है, ओके. नेक्स्ट प्रतिभा बोट्रे. प्रतिभा बोट्रे LLB फर्स्ट ईयर. नहीं है मैम. हेमंत मिश्रा. हेमंत मिश्रा. नहीं है मैम. सूरज मिश्रा. Yes, ma'am. Am I visible? Yes. Yes. Very good morning to all the faculty members, principal ma'am, and my dear friends. Today I'm going to present a poem on a Labor Day, which is written by Nilesh Mishra. So can I start, ma'am? Yes, yes. The poem's name is वो तोड़ती पत्थर. वो तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर. वो तोड़ती पत्थर. कोई ना छायादार पेड़, वह जिसके तले बैठी हुई स्वीकार. शाम तन भर बंधा यौवन, नैन नयन प्रिय कर्म रत्न मन. गुरु हथौड़ा हाथ करती बार बार प्रहार. सामने तरु मालिका अट्टालिका प्रकार. चढ़ रही थी धूप गर्मी के दिन, दिए का तमतमाता रूप. उठी झुलसती हुई लू, रू जो जलती हुई बू. घर चिनकती छा गई, प्राया हुई दोपहर. वो तोड़ती पत्थर. देखा देख मुझे तो एक बार, उस भवन की ओर देखा छिनतार. देखकर कोई नहीं, देखा मुझे उस दृष्टि से, जो मार खा रोई नहीं, सजा सहज सृष्टि से. सुनी मैंने वो नहीं जो थी सुनी झनकार. एक क्षण के बाद वह कापी सुधर. ढुलकती माथे से गिरी सितर. लीन होता कर्म में फिर जो कहा, मैं तोड़ती पत्थर. थैंक यू. धन्यवाद. नेक्स्ट हेमलता राजपूत. हेमलता राजपूत. हेमलता राजपूत. ओके. नेक्स्ट अश्विनी दवले. अश्विनी दवले. हाँ, यस. ऑन द वीडियो. येस येस. नमस्कार मॅडम. मी आज महाराष्ट्र आवाज, तुमचा आवाज नाही येते व्यवस्थित, कट होतोय आवाज. नाही, आवाज खूप ब्रेक होतोय मॅडम तुमचा. आवाज येतोय पण खूप ब्रेक होतो आहे, म्हणजे कळत नाहीये काय बोलतोय. तुम्ही थोडं कनेक्शनचं बघता का, तोपर्यंत मी दुसऱ्याला बोलवते. नेक्स्ट दिलीप राजभर.
अश्विनी तुम्ही थोडं कनेक्शनचं बघा, यांचं झाल्यावर मी तुम्हाला बोलवते. ओके दिलीप राजभर व्हिडिओ ऑन कर. Yes, ma'am. Respected principal, teacher, and student, very good morning to all of you. I am going to present on labor days something few words. पोएम है मैडम, मैंने लिखा हो. वह गिरा फिर उठा, नहीं वो कभी झुका, नहीं कभी वो रुका. एक लेबर ने लिखा है कि एक पोएम लिखा है, मैं आप लोगों को शेयर करूंगा. नामुमकिन जैसे कोई चीज नहीं होती, नामुमकिन जैसे कोई चीज नहीं होती, जो खुद में ना बने कोई नसीब नहीं होती. आज महाराष्ट्र डे है और लेबर डे है. आज मैं बहुत खुश हूँ कि हम लोग सब आज मिलके ऑनलाइन मना रहे हैं. महाराष्ट्र डे की स्थापना 1 मई 1960 को हुई थी, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा हुई थी. यह देश और ये राज्य में मैं पैदा हुआ हूँ और मुझे आज बहुत गर्व हो रहा है कि इसमें महाराष्ट्र में हूँ. मैं आज जो करना चाहूँ मैं कर सकता हूँ. मैं दूसरे राज्य से आया हूँ, यहाँ पे मुझे बहुत खुशी हुई है. आज मैं जो करना चाहता हूँ मैं कर सकता हूँ. हो गया. ओके अश्विनी. एक मैडम, एक अश्विनी बाकी है आपका. दिलीप राजभर आपका बाकी है बोलना. यस मैम, बाकी थोड़ा. हाँ बोलो. मैम कभी लेबर कभी थकता नहीं है, न कभी झुकता है नहीं, न कभी रुकता नहीं है. लेबर सिर्फ अपने काम में मगन होता है. न लेबर का कोई धर्म नहीं होता है, न कोई उसका मजहब नहीं होता है. बस वो काम करता है, उसका 100% अपना खुद अपने काम में ही देता है. थैंक यू फॉर गिविंग अपॉर्चुनिटी मैम. थैंक यू ऑल ऑफ यू लिसनिंग फॉर. धन्यवाद. अश्विनी दावले. Yes, ma'am. तुम्ही करा प्रेझेंट. तुमचा आवाज थोडासा नाही ब्रेक होतोय, पण आता प्रेझेंट करा तुम्ही. ओके ओके मी गीत बोलणार आहे. तुमचा आवाज खूपच हे येतोय. नेहा मॅम आवाज नाही येते ना बरोबर. नेहा मॅम. मॅम त्यांचा आवाज ब्रेक हे होतोय. मॅडम खूपच ब्रेक होतोय तुमचा, म्हणजे काहीच कळत नाही असं झालं. काहीच कळत नाहीये. मे बी नेटवर्क इश्यू मुळे झालं आहे हे, असं आहे. खूपच ब्रेक होतोय. तर आता सगळे नाही, काहीच कळत नाही आम्हाला तुम्ही काही बोलताय. आता सगळे कंटेस्टेंट झाले आहेत. जय जय बोला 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 बोला. जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा. जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा. 1 तारखेला राखीची वेडिंग अॅनिव्हर्सरी. भद्रा गोदावरी हा, एकपणाचे भरती पाणी मातीच्या खापरी. जय महाराष्ट्र माझा, जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा. अश्विनी अश्विनी तुमचा आवाज खूपच कट होतोय आहे. हा हॅलो. तुमचा आवाज खूपच कट होतो आहे, पण आम्हाला तुमचा आवाज ऐकायला भेटला. खूप छान आवाज आहे तुमचा. फक्त नेक्स्ट टाइम कधी असं प्रेझेंट करत असाल तर थोडं नेटवर्क कनेक्टिव्हिटी बघा. ओके. आता तुम्ही जे गाणं सादर केलं आहे तेच मी थोडं सादर करणार आहे. आणि मग तुम्ही आता हे करू शकता, कारण की तुमचा काहीच आवाज येत नाही आहे त्यामुळे. थँक्यू. हा आपण कार्यक्रमाच्या समाप्तीला पोहोचलो आहोत.
आपण कार्यक्रमाच्या समाप्तीला पोहोचलो आहोत, तर मी एक गाणं तुमच्या समोर गाऊ इच्छिते. माझा आवाज एवढा काही खास नाही आहे, पण तरी मी प्रयत्न करीन की तुमच्यापर्यंत पोहोचण्याचा. हे गाणं असं आहे की प्रत्येक महाराष्ट्रामध्ये राहणाऱ्या व्यक्तीच्या अंगात हे गाणं सळसळत असतं जसं. तर तसंच हेच गाणं मी तुमच्या समोर सादर करत आहे. जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा. जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा. रेवा वरदा कृष्ण कोयना, भद्रा गोदावरी. एकपणाचे भरती पाणी मातीच्या घागरी. भीमतडीच्या तट्टानाया, भीमतडीच्या तट्टानाया. यमुनेचे पाणी पाजा, जय महाराष्ट्र माझा. जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा. भीतीन आम्हा तुझी मुळी ही, गडगडणाऱ्या नभा. आसमानाच्या सुलतानीला जवाब देती जिभा. सह्याद्रीचा सिंह गरजतो, सह्याद्रीचा सिंह गरजतो. शिवशंभू राजा, दरी दरीतून नाद गुंजला महाराष्ट्र माझा. जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा. काळ्या छातीवरी कोरली अभिमानाची लेणी. पोलादी मनगटे खेळती, खेळ जीव घेणी. दारिद्र्याच्या उन्हात शिजला, निधळाच्या घामाने भिजला. देश गौरवासाठी झिजला, देश गौरवासाठी झिजला. दिल्लीचेही तख्त राखितो महाराष्ट्र माझा. जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा. जय जय महाराष्ट्र माझा, गरजा महाराष्ट्र माझा. धन्यवाद. Ma'am, you were wonderful. Thank you. Nice, ma'am. मी आपल्या प्राचार्य डॉक्टर मधुरा कलमकर यांचं परमिशन घेऊन आजच्या कार्यक्रमाची समाप्ती करते. मॅडम. हा, सायशा मॅडम, तुम्ही आता प्रोग्रामची सांगता करू शकता. हो चालेल. माननीय प्राचार्य डॉक्टर मिसेस मधुरा कलमकर, माझे शिक्षक वर्ग आणि आमचं मॅनेजमेंट, धन्यवाद. आज मला अपॉर्च्युनिटी दिली ही डे सेलिब्रेट करण्यासाठी. आणि आमच्या प्राचार्य डॉक्टर मिसेस मधुरा कलमकर यांच्या मार्गदर्शनामुळे आज मी हा कार्यक्रम चांगल्यापणे करू शकली. तर असंच मला नेहमी प्रोत्साहन देत राहा. मी नेहमी असंच कार्य करायचा प्रयत्न करत नाही. आणि ज्यांनी आज पार्टिसिपेट केलेलं, मी त्यांचेही आभार व्यक्त करते की सुंदर झालं आहे प्रत्येक जणांचं. असंच प्रत्येक प्रोग्रामला पार्टिसिपेट करा आणि कार्यक्रमाची शोभा वाढवा. आपलं जे टेक्निकल टीम आहे, जे पाठीमागून काम करतं, अशा नेहा मॅम यांना मी थँक्यू बोलते. आज त्यांनी काम केलं आहे. सगळे टीचर्स आणि नॉन टीचिंग स्टाफ यांना मी धन्यवाद देते. असं म्हणून आज कार्यक्रमाची मी सांगता करीत आहे. जय हिंद, जय महाराष्ट्र. सायशा मॅडम, एक राहिलं आपलं, सगळ्यांना एक कॉमन फोटो काढायचा होता. हो हो, सॉरी मॅम. ते जमलं तर. आणि
एक हा, मिनिट मॅम. आणि मला सुद्धा एवढंच म्हणायचं होतं सायशा मॅडम, तुम्ही सुंदर पद्धतीने प्रोग्राम आजचा राबवला आणि येस मॅम, थँक्यू. सगळ्या विद्यार्थ्यांनी सुद्धा अतिशय सुंदर पद्धतीने प्रत्येकाची वेगवेगळी व्ह्यूज मतं होती अबाउट आजच्या महाराष्ट्र दिनाच्या बद्दल. त्यामुळे विद्यार्थ्यांनी हा प्रोग्राम अतिशय सुंदर पद्धतीने हे केलाय. सो मी रिक्वेस्ट करत आहे सायशा मॅडम की आपल्या टेक्निकल स्टाफच्या मदतीने आपला हा जो प्रोग्राम आहे तो कॉलेजच्या हा, मॅम. वेबसाईट वरती आपण अपलोड करून घेऊया. आणि सगळ्या विद्यार्थ्यांना आता एक व्हिडिओ ऑन करून प्रत्येकाचा एक फोटो काढून घ्या, सो दॅट आपल्याला मॅगझिन मध्ये आपल्याला ते हे करता येईल. हा, चालेल मॅम, चालेल. आय रिक्वेस्ट एव्हरीवन टू ऑन देअर व्हिडिओज. नेहा मॅम, Yes, ma'am. You're आपल्याला all एक please. फोटो Yes, काढायचा ma'am. आहे. Yes, ma'am. Yes, ma'am. हा. Just wait all. You're all please kindly on your video. झालं नेहा मॅम? नेहा मॅडम, Yes, ma'am. स्क्रीनशॉट घेतला आहात का तुम्ही? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Thank you all. झालं ना? ओके. Thank you everyone. Thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you so much. Thank you, ma'am. Everyone, please stay safe. Stay Thank you, ma'am. healthy. Thank you. Thank you. Thank you, ma'am. Ma'am.